Imenti Rahim Daud augite ari tayari kweberia koti igamba ria kwendekithia nkiama ya WASREB kwinika maguri ja ruuji. Amwe na buu, Rahim augite akathithia bubu kethira aki WASREB na MEWAS bagetikiria kwaraniria na kwinika maguri jau. O ndiu noritie uria wari ngavana wa Meru Kiraitu Murungi kuumira werune na gutariria gitumi thirikari ya Meru yajukirie irandu riria ikurandirwa gukurukira ruuji ruru. Muthuri Muriuki naraniritie nawe na gututumira ripoti iji. Mubunge wa North Imenti niwe Rahim Daud augite nandi bakethwa bakiaraniria ngavana wa Meru na amwe na atongeria bangi gutigira ati igamba riria riikitie kotini ria gwitia kwa ruuji rikwithwa rigitaitwo, indi akiuga untu buu bukathithika aki ukeja kwithwa kwithwa kwina gwitikanirua ati ruuji rukwithwa rukinainama. So tuliongea na governor, tukae chini, to withdraw case, but with consent. So nangojea tukae chini, tusikizane kwamba rates zirudi tena chini vile iko, ilikuwako ya 30 shillings, alafu sasa tufanye public participation, iongezwe kiasi fulani ile inatakikana. Amwe na bubu, Rahim Daud akethwa akiuga ati neri ati kaunti ya Meru nejukitie irandu riria riutumika gwaka sewage ya Meru. Na CEO wa MEWAS ameniambia kuna deni ilisainiwa wakati wa Governor Kiraitu ya 840 million. Hata niliongea na MCA akaniambia the same thing. Governor Kiraitu alisign hiyo deni ya 840 million ya sewage plant. Indi kuringana na Rahim Daudi, athwekanukia mantu jaja na kuuga uma bwawe na ati ni thirikari nene yeja na mbeca, na no mwanka ngavana wa Matere Kiraitu Murungi ethwa akiumira werune kuuga uma bwa irandu riri. Shauri, tunaambiwa tuko na deni ya Meru County ya 840 ya sewage, na mimi nikiwa MP najua hakuna deni tuko naye. Nimejaribu kuongea na members of County Assembly wale walikuwako, na wameniambia hakuna kitu kama hiyo walisign. Former Governor Kiraitu aulizwe kama alisign, na kama hakusign, basi tuambiwe hiyo loan ni gani, 840 million. Shauri mimi vile mi ninakumbuka, hiyo ilikuwa ni national government na donor funded. Ilikuwa donor funded. So haikukuwa national, I mean, county government inalipa. Na muthiene ni mantu jegie thirikari ya kaunti ya Meru kwithirwa ikingirwa mbeca nontu rwa irandu ria utiri ya Leopard Rock, Rahim Daud ethwa akiuga uju wegie irandu riri. Na najua wakati rais alikuwa, tukiwa governor alimuuliza, alimuomba kwamba hiyo deni iondolewe, shauri imefika zaidi ya milioni 700. Rais alisema national government imeongea na embassy ya France na French government, hiyo deni itamalizika. Sasa nashindwa, hiyo deni ingine ya 340 million leo nimeona ni gani tena? Sasa hapa unajua watu wanasemanga madeni zinataka kulipwa. Ni nani analipwa hiyo deni? Na inaingia kwa mfuko za nani? Shauri, tunaambiwa tuko na deni ya Meru County ya 840 ya sewage, na mimi nikiwa MP najua hakuna deni tuko naye. So I need to be shown ni wapi county government ilicommit, na ikicommit ilipitia county assembly. Muthuri Muriuki, Weru Weekend, Mutiriro Kangangi.